sipang nungjang kha tai kisai Baby gusto, baby. Ay, na baby na. Kubunyo obri kaisa bini besang utama asak silang mas ninja selam kayano kepal. Kakla biak totra jodoh takas kupulungi tong masih ble. Teisa ke bo bini atek hes zaka wasada selam siwan tetu. Hai sini zaka sekeri ken ke ba az kapan mas sinai ta. Bunyi ke tetu fano na chunga chukya ba bini ke. Tetu sida set Chapri tetu. Kakla bo tok bukrang tetu siye. Pura bolai tong uta Tripura ni jeton selai Chapri kotor ang no hinai. Acam kebenar semusung tango ang bin dehar no gei. Oke, ini baik tong baik. Tini cing setelahnya cini lokal hero-heroin nok ni bakcut tomung rong otiye. Sasak ya balok tong kabar tesya hai no hai akar lai tong lai kuata. Amorok asik ke bakcut kanya reng baik aja. Borok no Thompson pano se pai kilaka. Oh, sipak. Hur, orang kota ma amte ke sedikit tong mai kuai no. Kutulle nini somplik be mai mui song sai tong ide. Henki atohan baja seksi boy kito besik ba akar kha. Abo jikini mekani thangai. Tohan baja hini mang se video snamai. Bakcuri khai tongo siu phunai sha. Chini Chapri hero bitu bai bapura tabu competition choli tongo. Bitu ni Chapri career na pura ses klari khabo. Te ko ekmas bisingu no bono bitu bai wala yorok hinai. Knana chance tongo. Hanki faidi okor no left sare to wi right sare thangai. Tini ni din hajira shiru khelai shnai. No rock kislang punung na rock sare lang liya dei no. Kislang mang music video abo, reels abo. Futu bujak furrok obo. O kislang ka bong nozro joton sele property kotoreng na. Avoni bagino asike bolai layo kislang no. Bolai thani bo onke o je Facebook o. Rangchak boloni berek pan sepai gela ka borok no. Akon bong nozro le bong kislang rangchak selepan se kotoreng ke ba. Bunur ko selaimani khena o je kunu mananya bisi bolai funu ka henke. Amanei binas ngi thango hinei. Henke bong kislang ke tangi sogui binas ngi thangi henu mendra. Bahai ki kislang funugui masana chan semano hini mangsa na singi tonganya borok. Bucanggo berumal kasak dekom pura Chapri tomung. Akon local actress henke bahai nung sinai ble. Kamera bus kang fai roko se beri rok chumlai bai siu tabok ke beri rok omai beri rong ota molo ri pai try khene furu ke trial room hapna bagai line buchao fia ba social media ke phai hajar borok rok no ari kanwa chumar no content ni mungai funugui tongu munei amabo bufur ke ba wansuk ma kaham eng te bufur ke ba chutia wansuk mu wansuk lai acham chap mayangi thangwa haise nijini busak rok no bo bolai lai sugo haise guys na di ko sini tohan baza manai somorjit engkai bini ketal bini tu video dakin phai tong nong nai ko na di busuk mal ko mu phai tong wow sekora wow so do bar hit nai guys hoire organ ni bumong tabukle pura gan bai mukhang bai chehra bai muchang re ni ka haise mung hoire hinei o hero ni mukhang boto hoire nongjak ochila kaham ni bo confidence level le tonguna haise bini jagao jodi buin ke trol khajak mang internet ni thapla chawi kamalang khamung fia ba bokhe teisa hoire hini se comedy music video se karnai tongkhwa o sexy boy ni music video rogo o mai dance step recording ge singyata a kon bono jisek ka ham dance step honre di jisek ka ham gan mai phana music video khari di bini image chaw mo haingi thanga jisek phana amro joto meme singi ma thangnai jepro phana bini music video fakangi comment mi check khane diba munijak imu jimang kupulung nuknai khoroksa borok bono comment ni bising te bin talkaw sutei kilang thango tamnin ke bolli khmusik panche dam kri kha hello guys jotan phung ka ham kai tini ko manai somorjit te malai jak tohan baza pai Wah, attitude intimase. Dunia wa angsimin borok munusu anulai tike bokrei. Am tike wa anjukui sak yang zaki tong hata bo. Tei se khok siya bo khoni sikjak te ko naila. Ek second ni bagi phano khoni sara tongi man liya bo. Osoi da kisatia video recording khaiteni oside khoni sigei khok tei chuksere oi toni baino. Koyekta comedy music video khama baino sak no celebrity hini wan chakor no kom khaiti buji khada. Gisik pano hero na trai khaitineng Chapri ba Chaprin tongnai. Tohan badan selai pano o video bele mar engke tohan badan no je sajak ya borok sajak nai are sakable neng gisik pano music video kamge khaidi nono buina yai bengai munnyai nin chehra se muni kothok ngi thanga public rong nozro nono bui accept se khlaiman liya na yakhinei tei tamnule asak jekhne mekne thangai tohan baja mang ungtrengi tongkai no mendra nini mung bali khmu baja seblasa an step kaisar bando ini step di mana step satini on ti prapan te step kurikuna norok nai na di tongka hengke nong tohan baja promise no te video khaya kok se kotor sajak ble likmu bajawa tei bunti le step ungnani nang nungya bubi muni jang jat badam ni step ngwanta nung ha Chaprin thani public rok te tamnura asnai bahino
biang bolongo tangi abo musai tong kuai no tokma kosom hachi nuk siu bile hasal ne hoite haino chuak ngi pandau musne rak phon sibini monus lai kam na thrui musai manana biang kuna besani kusujak munushi rok no ba asik na tung goi actress lam kasido o Tripura music daraba Chitra ke brok nayak ini wansuk lai sai boi joto pokbai kabina tohan kosok bajano siaba bokhe tabok phone se arni mu bo ngi manyakho jaga o thangai abon teinno bakchudi khai tongoi kho bo ulo burangi thine sikang bo na tohan baja hini no domlai langnai hai kita muni di kubuino belai kheno bere nyugui tongna ringya angnai mukra lupchano solo joto din ang kuthang tongsa jote ang daily no real post khai thangnai jefro ang real post khai liyo African one chugu buju nasude tai na post khai nai ta one so nini amdi tomung rok no goi sekalok se kolop jak khnai ni ma on chuka kobuino normal brok munu sirok to gundi na ba ke kok saya nini mo hai tomung rok no ning salchani nok ni brok bai jabardast sikir romoi mental hospital review ho jangna sure bunte reels no kapalni no mo internet ni borok rong ran hon ani omono ke bo thepai re phege de hinai o boys nang ama reels lamai saksang no bilai model hini wan chukona baby jomotia jasu jomotia sung tomung rok no truk sringi tongo bodi chuk reels ni chokro ni jini jatno phalai tongo ta social media wo tetamsa bodi chikalo sexy hot hini comment rok khajang sunjak phunta bo kon bohok kotorma Chitra manolo tamune asik singno phunungna mungja khaba parane punjuk masak hogi monogoi bohok torei jeans ni button thepe male etana dakti hojam khlanya bagi bohok lirak rima masakata teisa ke bini area ni pun basur rokno monogoi pairi sibene bilebo yang mungke local sikok rokni layanta hingke bo ani komenom heke khai sapayo sipang nungjang nai kha tai kisa hingke sapai te hingke ang mono mukok sungna mu chungu hingke no ajai mani sipang dinu kha nugya tangei nuge tongnai hinu bohinei WhatsApp daily se buini viral video rok share ngi tongoi da ambrok nai akoino bo onek bar engine oil kibi machin kiwi silai jagai insta fai nona amtiki comment khai tong phayota hanki ningki bike si bebak sa si biya bebak sa biya lupcha bebak sa lupcha ngai bini ama hai comment ngotei videos namui tongkha bahino tabuk bo jodi nini o video tolaw phayei ang achai mani sipang nugya kho nini si phunuk de nini sinanya hini tongo hini reply review feke nung apro tamo hini bono tis reply renai sakade nini burini bo sipak tong hingke borong ni komeno bo thangi sadida bini brini tongo thik no haifano bini brile ning hake video se khaya henke bole tamoni bagi bini brinyo hake tomang samang comment ke tongi ne bahino ni birokle kubuno logic sara kokno mang sabidin parangi tongo oi kislang sogi yong gile klajak nai jikma jisekpan roz khajak chirete o kislang bolai mano ke brok sari mangala ka haise dai to hon baza ta ka ses ta ke to hon baza liya takni simin ki lei khumu baja singsinai binimung ang mo thasinggono sawri ke bleo kokno haramjada burirok bai kebak video ma khai tikijak yang jagai khina ini bahana kari bolongo thangai 3-4 bar se thik thak ke engine oil kibi phaka henke ba leng jage ram tiki klaima tongkhata